Mi nombre es Valentina y durante los últimos 10 años, cada mañana ha sido una copia exacta de la anterior. Me despierto antes que el sol, preparo un café suave y observo en silencio cómo Mateo, mi esposo, se sienta frente a su celular sin siquiera mirarme. Después se marcha con la prisa de siempre, dejando tras de sí un eco hueco que rebota en las paredes silenciosas de nuestra casa en Santiago. Mateo no es un hombre cruel ni ausente en el sentido físico. Cumple, trabaja, sostiene. Pero ha construido un muro invisible a su alrededor, y yo, poco a poco, me he convertido en una figura translúcida que habita a su lado sin ser notada. Nuestra casa está en orden, la cena a tiempo, todo según lo previsto, salvo mi corazón. Lo curioso es que ese vacío no me gritó de golpe, sino que me fue susurrando cada día, haciéndose parte de mi respiración. Entre todo esto, Zoro, nuestro perro, parecía una simple sombra más. Siempre callado, distante, casi indiferente a mí. No imaginaba que él, justamente él, sería quien rompería ese silencio ensordecedor. Pero algo comenzó a cambiar, tan sutil que al principio no lo noté. Aquella mañana no fue diferente en apariencia. El mismo café tibio, la misma silla vacía frente a mí, la misma puerta cerrándose tras la espalda de Mateo. Pero había algo en el aire, algo que no sabía nombrar. El silencio se sentía más pesado que de costumbre, como si incluso las paredes supieran que dentro de mí algo se resquebrajaba. Me senté en la cocina sin moverme, mirando el vapor disiparse de la taza que ya no me calentaba las manos. Pensé en lo mucho que había dejado de sentir, en cómo la vida se me escurría entre los días idénticos, sin sobresaltos, sin pasión, sin dirección. Fue entonces cuando lo noté. Zoro estaba allí, parado en el umbral de la puerta. No ladraba, no pedía nada. Simplemente me miraba. Sus ojos no tenían el brillo inquieto de un perro buscando juego, sino una calma extraña, profunda, casi humana. Por un momento me sentí incómoda. ¿Desde cuándo me observaba así? ¿Cuántas veces había estado ahí sin que yo lo notara? Quise ignorarlo, volver a sumergirme en mis pensamientos, pero algo en su mirada me retuvo. No se movía, solo permanecía allí, como si estuviera esperando algo que ni yo misma entendía. Me removí en la silla, incómoda ante la intensidad de ese silencio compartido. Es solo un perro, me dije en voz baja, intentando restarle importancia. Pero en mi pecho algo latía distinto. Como si Zoro hubiese penetrado esa coraza que llevaba años construyendo, ladrillo a ladrillo, para protegerme de una verdad que no quería enfrentar. Lo observé más detenidamente. Había ternura en sus ojos, pero también una especie de reconocimiento. ¿Podía él, en su silencio, percibir mi tristeza? ¿Mi soledad? Me pareció absurdo y sin embargo no podía apartar la mirada. Fue entonces cuando sucedió. Con una lentitud que me conmovió, Zoro se acercó hasta donde yo estaba y apoyó su cabeza con suavidad en mi pierna. Sentí el peso cálido de su cráneo, la calma de su respiración y por primera vez en mucho tiempo, un estremecimiento me recorrió el cuerpo. No sabía si llorar o reír. ¿Qué significaba eso? ¿Por qué un gesto tan sencillo me desarmaba así? Extendí la mano casi con timidez y acaricié su cabeza. En ese contacto descubrí algo que había olvidado, la sensación de ser tocada no por necesidad, sino por afecto. Cerré los ojos un instante. No había palabras, ni promesas, ni explicaciones. Solo estábamos él y yo compartiendo un instante de humanidad que ni siquiera había buscado. Al abrir los ojos, Zoro seguía allí, como si supiera que ese era su lugar. Y yo ya no era la misma. Aquel gesto simple había abierto una puerta que llevaba demasiado tiempo cerrada. Una puerta que ni siquiera Mateo, en todos estos años, había intentado tocar. ¿Qué estaba ocurriéndome? ¿Cómo era posible que un perro lograra lo que ningún ser humano había conseguido en tanto tiempo? Algo se estaba moviendo dentro de mí, y ya no podía detenerlo. Los días siguientes a ese gesto de Zoro se sintieron distintos, aunque la rutina fuera la misma. No ocurrió ningún cambio externo. Mateo seguía saliendo temprano, sumido en sus pendientes y en su propio mundo, sin apenas dedicarme más que un buenos días al pasar. La casa permanecía impecable, la comida a su hora, todo aparentemente igual, pero yo ya no lo era. Algo dentro de mí se había agrietado, como una vasija vieja que por dentro empieza a resquebrajarse sin que nadie lo note por fuera. Me descubrí buscando a Zoro con la mirada.
Y él, como si también hubiese comprendido el cambio, comenzó a seguirme más de cerca. No de forma molesta, sino con esa presencia silenciosa que me resultaba más cálida que cualquier palabra. Me acompañaba cuando lavaba los platos, cuando tendía la ropa en el patio, incluso cuando me sentaba en el sofá sin hacer nada. No pedía nada. Solo estaba allí. Y esa sola presencia me reconfortaba de un modo que me costaba entender. ¿Era tan simple? ¿Tan humano? ¿Tan necesario? Empecé a hablarle al principio en susurros, como si temiera que alguien me escuchara. Zoro, ¿tú crees que esto es normal?, le preguntaba. Él me miraba con esos ojos pacientes que parecían decir te escucho. A veces, en lugar de contestarme a mí misma, me dejaba llevar por el silencio. En él encontraba una paz que hacía años no conocía. Me parecía irónico que un perro, al que jamás le había prestado verdadera atención, ahora me hiciera sentir más acompañada que mi propio esposo. Una tarde, después de doblar una manta en la sala, me senté a descansar. Zoro, como de costumbre, se acostó cerca de mis pies. Lo observé y sentí un nudo en la garganta. ¿Por qué me dolía tanto sentirme tan vista por él y tan ignorada por Mateo? ¿Desde cuándo me había vuelto tan invisible en mi propio hogar? Cerré los ojos y respiré hondo. De pronto imágenes de mi yo de antes vinieron a mi mente, aquella mujer que reía con fuerza, que cantaba mientras cocinaba, que soñaba con viajes y libros y conversaciones interminables. ¿Dónde había quedado esa versión de mí? Zoro levantó la cabeza como si percibiera la intensidad de mis pensamientos, y me miró con ese brillo tranquilo que parecía decir, todavía estás ahí. Y fue entonces, en ese silencio denso pero hermoso, que sentí una certeza inesperada. No se trataba solo de Mateo, ni de la falta de afecto. Había algo más profundo, me había abandonado a mí misma. Dejé de buscarme, de cuidarme, de prestarme atención. Y Zoro, en su simplicidad, había encendido una chispa olvidada. Me quedé ahí sentada por largo rato, acariciando su pelaje, sintiendo la calidez de ese instante. Pero justo cuando creí que el momento terminaría en calma, escuché la puerta cerrarse con más fuerza de lo habitual. Mateo había regresado. Al verme en el suelo junto al perro, frunció el ceño y dijo sin rodeos, «¿Otra vez con el perro? ¿No tienes otra cosa que hacer?» Sentí una punzada en el pecho. No por la frase, sino por lo que revelaba. Algo se acababa de romper, y ya no estaba segura de poder seguir fingiendo. Me quedé en silencio ante el comentario de Mateo. Ni siquiera lo miré. Solo seguí acariciando a Zoro, que no se movió, como si también hubiera sentido el peso de esas palabras. «Otra vez con el perro», repitió, esta vez con un tono más bajo, como si se respondiera a sí mismo. Me puse de pie lentamente, no por obedecerle ni por sentirme aludida, sino porque algo en mí se había tensado. No era la primera vez que minimizaba lo que yo hacía, lo que sentía, pero en esta ocasión fue distinto. Ya no me sentía culpable ni confundida. Me sentía triste. Triste por él, por mí, por lo que habíamos permitido que se convirtiera nuestra vida. Fui a la cocina y comencé a preparar la cena, como cada noche. Él se sentó frente al televisor como cada noche. No cruzamos palabra. El silencio volvió, pero esta vez no me envolvía, me dolía. Como una herida abierta que finalmente ha dejado de sangrar, pero arde con el aire. Mientras removía la sopa en la olla, me descubrí pensando en cómo habíamos llegado a este punto. No hubo gritos, ni infidelidades, ni dramas. Solo el desgaste invisible del tiempo, la rutina que todo lo aplasta, el olvido sistemático del otro. Recordé nuestros primeros años. Las largas charlas nocturnas, las miradas cómplices, las promesas en voz baja. ¿Dónde habían quedado? Tal vez en alguna esquina de nuestros propios descuidos. Tal vez simplemente nos dejamos ir. Pero ahora había algo distinto, yo ya no quería seguir así. Zoro me había mostrado otra forma de estar en el mundo, más suave, más atenta, más viva. No podía seguir caminando por una vida que no sentía como mía. Esa noche, durante la cena, rompí el silencio. «Mateo, ¿eres feliz?», pregunté sin mirarlo directamente. Él tardó unos segundos en contestar. «¿Qué clase de pregunta es esa?», murmuró sin levantar la vista del plato. «Una honesta», respondí. Finalmente me miró, pero sus ojos estaban cargados de desconcierto. «No lo sé».
Supongo que sí. Trabajamos, tenemos un techo, comida. ¿No es eso suficiente? Me limité a encoger los hombros. No quería discutir. Solo quería saber si él también sentía el peso de la ausencia, si aún existía algo por lo cual luchar, o si simplemente nos estábamos aferrando a una historia que ya no nos pertenecía. Esa noche al acostarme sentí que algo dentro de mí se preparaba. No sabía bien para qué, pero era como si una conversación más profunda estuviera por nacer, inevitable. Zoro se recostó a mi lado como de costumbre, pero esta vez coloqué mi mano sobre su pecho y sentí su respiración lenta, constante, tranquila. Y me pregunté con una mezcla de miedo y determinación, ¿y si esta paz que encuentro con él es solo el reflejo de todo lo que he dejado de buscar en mí? Cerré los ojos y supe que pronto tendría que enfrentarme a una verdad que ya no podía seguir ocultando, ni siquiera a mí misma. Al día siguiente desperté con una sensación extraña, como si la noche me hubiera dejado un eco en el pecho. Me quedé en la cama unos minutos más de lo habitual, mirando el techo mientras Zoro dormía a mis pies. No quería comenzar el día como siempre, con esa rutina que me empujaba a funcionar sin pensar. Por primera vez en mucho tiempo, tenía el deseo urgente de hacer algo diferente, aunque no supiera qué. Me levanté, me vestí sin prisa y en lugar de ir directo a la cocina, tomé la correa de Zoro. Él la vio y se incorporó de inmediato, moviendo la cola con entusiasmo. Salimos a la calle sin un destino claro. Caminamos por el parque cercano, los árboles dejaban caer sus hojas secas y el aire era fresco, casi frío. Me sentí viva. No porque el paisaje fuera nuevo, sino porque lo estaba mirando con otros ojos. Durante la caminata, empecé a hablar en voz baja. No sé en qué momento, pero me encontré contándole a Zoro todo lo que tenía guardado, mis miedos, mi cansancio, el dolor de sentirme invisible, la tristeza de estar junto a alguien que ya no me miraba. Él no dijo nada, por supuesto, pero su silencio me sostuvo. Cada paso que dábamos me ayudaba a soltar una capa de resignación. Había tanto que había aceptado como normal, sin cuestionarlo. Como si amar fuera sinónimo de aguantar. Como si ser esposa significara desaparecer poco a poco detrás del rol. Al regresar a casa, mi pecho se sentía más liviano. Preparé el desayuno con calma, incluso puse música suave en la cocina, algo que no hacía desde hacía años. Mateo bajó con el celular en la mano, y notó la música. No dijo nada, pero su mirada rápida recorrió la habitación como buscando algo fuera de lugar. Durante el resto del día, me mantuve en silencio, no por costumbre sino por elección. Estaba procesando. En la noche me senté a escribir en un cuaderno viejo que había guardado hace tiempo. Páginas en blanco que ahora se llenaban de pensamientos, de emociones, de partes de mí que habían estado dormidas. Escribir me ayudó a entender algo que había estado evitando. No se trataba de que Mateo no me amara, sino de que había dejado de intentarlo. Y quizás yo también. Pero lo que dolía aún más era haber dejado de amarme a mí. Cuando terminé de escribir me sentí cansada, pero no como de costumbre. Era un cansancio dulce, como el que llega después de haber llorado todo lo que tenías guardado. Apagué la luz, me recosté y Zoro se acomodó a mi lado como cada noche. Esta vez, lo abracé con fuerza y le susurré un gracias, que me salió desde lo más profundo. Fue entonces cuando escuché la voz de Mateo desde el pasillo. ¿Estás bien?, preguntó con una mezcla de duda y desconcierto. Me sorprendió. Hacía mucho que no me preguntaba nada. Me incorporé un poco sin saber qué responderle. Pero su pregunta quedó suspendida en el aire, como un hilo tenue que quizás aún se podía recoger. Y supe que había llegado el momento de mirar de frente todo lo que había callado durante años. Esa noche no pude dormir bien. La pregunta de Mateo seguía flotando en mi cabeza, ¿estás bien? No era solo la pregunta en sí, sino el hecho de que por fin, después de tanto tiempo, él se había detenido a mirarme, aunque fuera de lejos. Me di cuenta de lo desconectados que estábamos, como si viviéramos en mundos paralelos bajo el mismo techo. Lo más irónico es que en otro tiempo, yo habría respondido automáticamente con un sí amable sin pensar. Pero ahora ya no podía mentirme. No estaba bien. Y aunque una parte de mí se alegró de ese intento de contacto, otra parte se sentía agotada, demasiado herida como para emocionarse por tan poco. A la mañana siguiente el ambiente era espeso. Mateo bajó a desayunar, se sentó en silencio y de vez en cuando me lanzaba miradas furtivas.
Yo, en cambio, me sentía más centrada. Zoro, como siempre, estaba echado junto a mí, y su simple presencia me daba un tipo de estabilidad que no había sentido con nadie más en mucho tiempo. Mientras comíamos, Mateo rompió el silencio. He notado que últimamente estás distinta, dijo sin mirarme directamente. Más feliz, quizás, respondí sin tono sarcástico, pero con una sinceridad que me sorprendió a mí misma. Él frunció el ceño como si no supiera cómo interpretar mis palabras. ¿Tiene algo que ver con el perro?, preguntó finalmente. No supe si reír o enfadarme. No porque la pregunta fuera absurda, sino porque revelaba lo poco que entendía de lo que me estaba ocurriendo. Respiré hondo y respondí, Zoro no es la causa. Es el espejo. Me hizo ver lo que me faltaba. Mateo dejó el tenedor sobre el plato y se quedó callado. Yo también. Era un silencio tenso, incómodo, pero necesario. Durante años lo habíamos evitado. Esa conversación, esa verdad incómoda. Sentí que estábamos al borde de algo, o caíamos del todo o encontrábamos una forma de comenzar desde otro lugar. Esa noche, después de la cena, tomé una decisión. Me senté frente a él en la sala, Zoro a mis pies como siempre. Necesito que hablemos en serio, sin distracciones, sin pantallas, sin evasivas, dije con firmeza pero sin enojo. Mateo me miró esta vez sí, directamente a los ojos. No estaba preparado, lo noté en su expresión, pero asintió. Apagó el televisor y dejó el celular a un lado. Lo tomé como un gesto mínimo, pero valioso. Durante unos segundos, ninguno de los dos habló. Y luego, con la voz temblorosa pero decidida, le dije, hace mucho que me siento sola. Y no por estar sin compañía, sino por estar sin conexión. No sé si aún queda algo entre nosotros, pero necesito entender si tú también lo sientes, o si todo esto se volvió solo mío. Mateo bajó la mirada. El silencio volvió, pero ahora estaba cargado de verdad, de heridas abiertas. Entonces Zoro se levantó, caminó hacia Mateo y apoyó su cabeza en su pierna, igual que lo había hecho conmigo tiempo atrás. Mateo lo miró desconcertado, y por un instante, algo en su rostro se ablandó. No dije nada más. No era el momento para exigir respuestas, pero sí para dejar claro que ya no podía seguir viviendo en una historia que solo yo sostenía. Mateo no respondió de inmediato. Se limitó a acariciar lentamente la cabeza de Zoro, como si intentara encontrar en ese gesto una respuesta que no sabía formular con palabras. Yo lo observaba en silencio, esperando, pero sin esperar demasiado. Durante años lo había excusado, interpretado, justificado. Esta vez quería que sus propias emociones hablaran, si aún quedaban. Finalmente alzó la vista y con una honestidad torpe pero palpable, dijo, no sabía que te sentías así. Pensé que todo estaba bien, o al menos normal. Esas palabras tan simples me dolieron más de lo que imaginaba. Normal, repetí casi en un susurro conteniendo el nudo en la garganta. ¿Tú consideras esto normal? Él bajó la mirada de nuevo, incómodo. No lo sé, Valentina. Solo seguíamos adelante. Nunca supe cómo acercarme otra vez. Su voz tembló ligeramente y eso me sorprendió. Por un instante vi en él no al hombre frío y distante de los últimos años, sino al joven con el que alguna vez soñé construir una vida. Tal vez también él estaba perdido. Tal vez también se había quedado atrapado en la inercia. Pero el daño ya estaba hecho y reconocerlo no lo borraba. No quiero que pienses que esto es por Zoro, le dije suavemente. Él no es el problema. Es solo que me enseñó a escucharme. Y al hacerlo entendí cuán desconectada estaba de todo. De ti. De mí. Mateo asintió levemente como si comprendiera, pero aún sin saber cómo actuar. Era evidente que no estaba listo para enfrentar el peso de mis palabras, y yo tampoco quería empujarlo. Solo necesitaba ponerlas sobre la mesa, sacarlas del lugar oscuro donde habían estado escondidas por tanto tiempo. Esa noche no discutimos. No hubo reproches ni llanto, solo una especie de tregua silenciosa entre dos personas que por fin, comenzaban a hablar con la verdad. Dormimos en la misma cama, pero cada uno en su lado, sin rozarnos. Zoro, como siempre, se acostó a mis pies. Sentí su calor, su lealtad tranquila, y eso me dio la fuerza para no hundirme en la nostalgia. Al día siguiente, algo en el aire había cambiado.
Mateo salió más temprano de lo habitual, sin decir mucho. Yo me quedé en la cocina, bebiendo el café sin apuro, con Zoro observándome en silencio. Entonces abrí el cuaderno donde había comenzado a escribir y volví a hacerlo. Esta vez no escribí sobre Mateo ni sobre el pasado. Escribí sobre mí, sobre lo que soñaba, sobre lo que anhelaba recuperar. Y en medio de esas líneas, lo sentí, una pequeña chispa de ilusión, de algo que podría reconstruirse, pero solo si primero reconstruía a la mujer que había olvidado ser. Cerré el cuaderno con suavidad. Me levanté, tomé la correa de Zoro y salimos a caminar. Pero esta vez no fue una huida. Fue un primer paso. Aunque no sabía hacia dónde iba exactamente, tenía claro que ya no volvería al lugar donde me perdí. Aquella caminata fue distinta a todas las anteriores. No porque el parque hubiera cambiado, ni porque Zoro actuara de manera diferente, sino porque por fin yo caminaba con el corazón más liviano, con la mente menos llena de excusas. Cada paso me alejaba un poco más de la versión de mí misma que se había acostumbrado a sobrevivir en lugar de vivir. El aire fresco golpeaba mi rostro y por primera vez en mucho tiempo, no lo sentí como una amenaza, sino como una caricia. Zoro iba a mi lado, atento, olfateando de vez en cuando, pero sin alejarse demasiado. Ya no necesitaba hablarle como antes, ya no buscaba su compañía para llenar un vacío, sino para compartir el momento. Me senté en una banca del parque y lo observé. Pensé en lo mucho que había cambiado desde que él llegó a nuestras vidas. Lo que comenzó como una presencia silenciosa terminó convirtiéndose en mi reflejo más honesto. Él nunca me exigió nada, nunca me juzgó. Solo estuvo constante y fiel en medio de mi derrumbe. Me pregunté si alguna vez había sentido eso con Mateo. Si alguna vez él me había visto con esa atención limpia, sin filtros ni expectativas. No supe qué responderme. El sol comenzaba a caer, y la luz dorada se colaba entre las hojas de los árboles, pintando sombras suaves sobre el suelo. Me sentí envuelta en una nostalgia serena. No era tristeza, no del todo. Era una especie de duelo tranquilo por lo que alguna vez fue, por lo que no volvería a ser. No me dolía recordar lo bonito, pero sí me dolía aceptar que lo bonito ya no era suficiente para sostenernos. Y ahí, sentada con Zoro a mi lado, entendí algo que hasta entonces me había resistido a aceptar: no todo amor sobrevive al tiempo. No porque se haya acabado, sino porque cambió de forma. Tal vez Mateo y yo ya no éramos pareja, sino compañeros de una historia que había llegado a su último capítulo. No lo odiaba. No podía. Pero tampoco podía seguir fingiendo que su presencia bastaba para llenar los vacíos que yo misma había dejado crecer. Esa tarde, al regresar a casa, lo encontré en la sala, leyendo en silencio. Me miró pero no dijo nada. Yo tampoco. Solo crucé la habitación con calma y me encerré en el cuarto. Me senté en el borde de la cama y abracé a Zoro, que me había seguido sin dudar. En ese instante las lágrimas comenzaron a caer, pero no eran de dolor. Eran de claridad. Porque ahora sabía lo que necesitaba: reencontrarme conmigo misma, no a través de nadie, ni siquiera de Zoro, sino con el valor que él me había recordado que aún habitaba en mí. Mientras acariciaba su lomo, un pensamiento suave pero firme cruzó mi mente: había llegado la hora de elegir, no entre dos personas, sino entre seguir sobreviviendo o empezar, por fin, a vivir de verdad. No tomé decisiones impulsivas. No hubo portazos, ni gritos, ni despedidas dramáticas. Solo hubo verdad. Una verdad que fui construyendo en silencio, a pasos pequeños, con cada paseo junto a Zoro, con cada momento en el que volví a escucharme. Empecé a vivir para mí. Volví a leer, a escribir, a escuchar música, a mirar el cielo sin culpa. Mateo y yo nos distanciamos de forma natural, como dos ríos que alguna vez se cruzaron pero ya no comparten cauce. No hubo odio, solo aceptación. Él entendió, quizás tarde, pero entendió. Zoro siguió a mi lado con la misma calma con la que llegó a mi vida. Lo miraba y veía más que a un perro, veía al guardián de mis ruinas, al testigo mudo de mi renacimiento. Aprendí que a veces la traición no viene de un engaño visible, sino del abandono lento y silencioso del alma. Y que la lealtad más profunda puede venir de quien no dice una sola palabra, pero permanece cuando todos los demás se han ido. Porque al final no se trata de quién nos falló, sino de quién nos sostuvo mientras volvíamos a encontrarnos. Y en esa constancia silenciosa,
comienza toda verdadera resurrección.